Aç Yusuf. Aç, Camları aç. Aç bakayım. Şöyle ya. Yusuf bir daha kapatsana. Kilitledi. Motor fazla bağırıyor. Duydun mu komutanım? Evet. Yağ eksik diye. Yağ Aç sıkı. Yusuf. Ha. Aç Yusuf. Sen biraz bin al gel. Hepsini kontrol edelim inşallah. İnşallah. Komutan. Aynen. Ama şöyle güzel. Tamam. Ayağınıza Teşekkür ederim. sağlık komutanım. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İnşallah